Loron di'ak belun telespetadores. Haksolok tebes bele hasoru malu fila fali hikas iha programa Feto iha Karira. Ohin ami iha dalan Tibar atu hasoru malu ho ita-nia bainaka espesiál ida iha diresaun ne'e. Nia veteranus ida, luta-na'in, no inan ida ne'ebé hadomi timoroan nia futuru, hodi harii eskola ba ema sobreviventes no kbiit-laek sira. Atu hatene kompletu liután, mai ita akompaña nia rezumu profile tuirmai ne'e. Nune'e mak realidade. Nune'e mak istória. Ba ó rai doben ha'u prontu sakrifika an. Prontu luta ba ukun rasik an. Prontu lakon buat hotu. Prontu lakon ema ne'ebé ha'u hadomi. Ha'u-nia kaben, no ha'u-nia oan ne'ebé aborsia iha funu. Ha'u husik buat hotu. Haluha tristeza hotu. Kontinua funu iha ai-laran hasoru inimigu. Ho ha'u-nia faluk. Ho ha'u-nia mesak. No ho ha'u-nia isin no raan. Ha'u hetan tiru iha ha'u-nia liman, iha ain, no isin-lolon. Ahi han ha'u-nia ulun, ahi han ha'u-nia rentoos. Ha'u halai salva an. Esforsa buka ajuda. Esforsa buka ha'u-nia maluk ne'ebé la'o fahe malu ona. Ha'u hakfuik hanesan manuk kakuk. Hatenu hanesan asu. Sinais funu ne'ebé ami uza bainhira ami halai fahe malu. Ha'u hanoin ha'u mate ona. Maibé ha'u sei moris. Moris ho aleija. Ha'u-nia liman ne'e depende de'it ba liman karuk. Ain ne'e labele halo atividade barak. Maibé ida-ne'e mak funu. Tenke prontidaun iha mane nia sorin. Liberta povu hanesan mane. Hodi hadau ukun rasik an. Hodi hadau feto nia direitu. Tiru malu ami la hakiduk. Maske ami iha ameasa laran. Ami la ta'uk mate ka moris, ami-nia destinu mak nune'e. Naran katak ami bele luta ba ukun rasik an. Pátria ou morte venceremos, a nossa luta continua. Ami lakohi hakru'uk ba inimigu. Ami soldadu prontu. Ami prontu nafatin maski ami hatene nia risku. No ami hatene ami konvida ami-nia mate. Tempu barak ami iha nonook nia laran. Luta iha injustisa nia laran. Luta iha violénsia nia laran. Husi nonook ami sakrifika an. Entrega ami-nia isin-lolon. Ami hakarak liberta an husi inimigu. Liberta an husi nonook. No liberta an husi sofrimentu. Ha'u asiste ha'u-nia maluk hetan tiru. Ha'u asiste ha'u-nia populasaun ema kaer hotu. Ha'u asiste ema barak tama komarka. Ha'u asiste feto barak ema kaer sai nona. Ha'u asiste ema barak nia moris deteta iha ameasa nia laran. Ha'u asiste mate barak lekar iha fatin hotu-hotu. Ha'u asiste ruin namkari iha fatin barak. Ha'u asiste ema barak triste tanba lakon sira-nia família iha funu. Ha'u asiste funu nia lala'ok hotu. Husik bá ami-nia luta ne'e sai istória ida ne'ebé tutan husi jerasaun ba jerasaun. Oinsá ami luta ba ita-nia nasaun ne'e. Oinsá ami feto luta hamutuk ho mane. Oinsá joven sira hanoin hikas tempu uluk, hodi hamosu sira-nia nasionalizmu no patriotizmu. No oinsá governu rekoñese ami-nia envolvimentu no valoriza ami-nia luta. Maske funu remata ona, ami soldadu prontu nafatin. Ami lakohi povu halerik ba hamlaha. Povu halerik ba estrada no eletrisidade. Ami lakohi ema terus ba beibeik, faluk ba beibeik, no kiak ba beibeik. Ami hakarak iha mudansa ba sira-nia moris iha tempu klandestina, iha tempu armada, no iha tempu ukun rasik an. Atu liuhusi funu, hotu-hotu bele hetan netik buat ruma lesuk. Tanba ne'e ha'u investe iha edukasaun hodi harii eskola filiál lima iha Likisá. Eskola Barela Haburas, Bermeta Haburas, Nicolau Lobato Haburas, Tesi Gudahanda, no Eskola Guilhermino Gonçalves Tahe, hodi bele kontribui netik ba dezenvolvimentu suku. Liuliu ba vítima sobreviventes ne'ebé moris preokupadu tebes. Fó netik atividade balun ba feto faluk no oan-kiak sira ne'ebé sei moris abandonadu hela. Ha'u hakarak ema tau matan sira. Ha'u hakarak ema rekoñese sira. Ha'u hakarak hakbiit feto sira. Ida-ne'e mak Madalena Bidau Soares, koñesida ho Kasian, feto inspiradora, veterana ida, feto aten-brani, feto libertadora, feto fuan boot, no feto potensiál ida ne'ebé nu'udar inan no feto ita bele apresia no banati tuir. Olá, mana, di'ak ka lae? Ami akompaña tiha ona mana ninia perfíl ne'ebé furak tebetebes, i agora hasoru malu diretamente ho mana, sente hanesan orgullu boot ida mai ami. Tanba ne'e hakarak atu hatene uitoan mana ninia istória, karik mana bele konta took mana nia envolvimentu iha rezisténsia to'o envolve an iha frente polítika interna ba luta ukun rasik an nian. Ami haree hahalok ne'ebé maka iha kolonialista portugés ninia ukun ne'e, direitu ba mane, feto nia direitu laiha. Depois feto iha uma, Estadu kuandu bolu mane sira ba servisu mak feto subar mane sira katak mane sira sai tiha. Entaun haruka sira-nia, hanesan orden husi xefe do suku ho xefe aldeia, uluk bolu dehan, uluk ne'e la'ós povoasaun. Suku ho povoasaun tenke perintah ema ida bolu naran ordenansa ba buka tuir. Husu ba feen la hatán tenke buka tama to'o uma laran sira-ne'e. Kuandu hetan ona mane sira dada sai mai, tenke baku tiha lubuk ida, tebe tan, foin maka hodi sira ba kumpre orden Estadu iha povoasaun no iha suku. Depois ida tan fali, kuandu iha tempu arrolamentu, presiza povu ninia oan tenke fó ba hanesan sumasu ka hanesan saida maka ne'e para atu bele halo kontente malae nia hakarak. Entaun tenke fó feto ba malae. Se lae malae ohin kalan, tebe dai hotu, tebe hotu, dansa hotu malae impede, malae toba de'it dadeer-saan tenke haruka sela kuda, tula malae ba fali suku seluk. Ba suku seluk mak ema fó ona feto nona, povoasaun ne'e feen sira lori feto nona ba ona, para hanesan sumasu ba sira hodi tau sira-nia ulun. Entaun ohin kalan ne'e, tenke sira kontente iha ne'ebá, bele dansa, bele halo tebe dai ka tebe mós, laiha buat ida, laiha problema tanba nia sumasu ne'ebé nia hakuak iha tiha ona. Buat hirak-ne'e hotu, ha'u nu'udar feto Timor, ha'u haree katak buat ne'e la di'ak. Maibé, hatete de'it katak la di'ak, mas iha laran de'it, labele ko'alia ibun-boot tanba, kuandu Estadu suku ka Estadu hosi povoasaun kuandu rona, feto mós sira tenke bolu, dala ruma sira basa, sira ko'alia lia maldades la di'ak de'it ba feto nia leten. Entaun bele hanoin mós iha laran de'it, tansá mak ita-nia moris ne'e hanesan ne'e. Aman ho inan esplika, oan sira lalika nervozu hasoru, malae ukun ita, tenke fiar lei malae ninian. Kuandu ita la fiar, imi oan sira kuandu ibun-boot, ami, imi-nia aman ami tenke ba kastigu. Entaun ami pasiénsia de'it, tenke husik aman ba, hodi kumpre orden Estadu nian. Sai ba isin-lolon di'ak fila mai, sira-nia kulit sira-ne'e tenke naklees. Kamiza miis, entaun tenke raan hariis mak fila mai. Buat sira-ne'e hotu ami haree la di'ak. Tanba ne'e maka, iha tempu Partidu Fretilin kuandu hamriik, hatete sai dehan katak, feto iha direitu, mane iha direitu, faluk iha direitu, ki'ikoan mós iha direitu. Entaun maka, bainhira Fretilin hamriik, ko'alia doutrina Fretilin hanesan ne'e ami rona, ami-nia hanoin kona fila fali ba portugés ukun buat sira-ne'e la esplika sai. Entaun maka ami envolve kedas iha Partidu Fretilin, ami tama iha servisu ida bolu dehan Komisaun Organizadora OPMT, ami servisu kedas ida-ne'e, ami sente ba katak servisu ne'e la'o di'ak duni ba ami-nia direitu, maka ami envolve iha OPMT hotu, ami servisu hamutuk ho Forsas Armadas. To'o ami hodi sai hanesan FALINTIL feto. Ami la kaer kilat atu oho ema mate barak, mas buat ida ami tiru alarma para atu halo ta'uk ema, tiru alarma para ema forsa sira hodi foti sira-nia ransel tau kotuk laran, buat sira-ne'e ami partisipa. Tanba ami hanoin hela buat ne'ebé mak iha nakukun laran mak iha portugés ukun halo povu nia moris la di'ak. Tanba ne'e mak ami sente ami-nia an katak ami mós partisipa iha funu, ami hakarak hamriik iha mane sira-nia sorin, hanesan ami-nia direitu ne'e ho mane, hanesan para bele liberta ami-nia moris ne'e sai hanesan ema Timor, ema Maromak nia oan. Tanba ne'e, bainhira ami halai ba ai-laran, ami nunka hanoin atu fila mai vila. Ami hatete hanesan ne'e. Mane sira dehan katak fila ba vila só ulfatuk mak hi'it fila ba vila, ita feto mós oinsá. Ita hakarak liberta ita-nia rai, liberta ita-nia rasik nu'udar ita feto, direitu hanesan mane, ita feto mós fa'an mate hanesan mane para atu bele hadau Timor ita ukun, ita-nia direitu ne'e bele la'o loos iha aban-bainrua, ita hetan ukun rasik an. Tanba ne'e mak ami halai ba ai-laran, kleur tebetebes mós ami la hakiduk, tiru malu porteiru kainão bele tarutu sa'e ami-nia leten mós, ami la interese, ami dehan katak mate mós mak ne'e, moris mós mak ne'e. Ita sai mai iha ai-laran prontu para mate. Ita-nia hakarak mak ne'e, bele ita mate mohu, hakarak Timor ne'e tenke sai duni ukun rasik an, pátria ou morte, venceremos, a nossa luta continua. I mana, ho situasaun ida ne'ebé ke ita bele dehan katak difisil tebetebes, até ke feto mós presiza nia envolvimentu iha luta ida-ne'e. Karik mana bele fó took ezemplu detalle liu oinsá partisipasaun feto nian ba rezisténsia, hanesan mós mane sira. Partisipasaun ida-ne'e katak sira manda ita hanesan ne'e. Sira hakarak dehan katak forsa sira moras ita bele hasan sira-nia kilat. Forsa sira moras ita bele kesi sira-nia sinturaun no kartujeira ou sira-nia be kartujeira kartuxu iha laran, ita tenke pasiénsia lori. Depois bainhira sira dehan katak ita atu bá halo emboskada iha fatin ne'ebé atu hadau kilat, ita feto ne'e tenke besik iha sira-nia sorin, sira dehan ita toba emboskada, ita tenke halo tuir. Sira dehan katak ita retira, mak ita retira. Ita labele halai ululuk, depois ita hasoru inimigu nia kartuxu, ita-nian seidauk tiru ema mate, depois ita mós mate tiha ona, ita-nia objetivu ne'e ita la to'o. Entaun ita tenke la'o ho dixiplina militár ninian. Tenke respeita abrigu, komandante sira ko'alia ita tenke rona, komandante ne'e tau ba labarik ki'ik ida mós tenke respeitu, tanba ne'e dixiplina maka komanda ita. I depois, kuandu hahán la iha ona iha Linha do Fogo, ita halo koordenasaun oinsá, ita sai hanesan estafeta, bele hamutuk ho mane ida rua, la'o dolar an to'o fali ba ita-nia akampamentu, avizu katak hahán tasak ona tenke lori tuir lalais, tanba iha ne'ebá forsa sira hamlaha. Ita la'ós ko'alia polítika de'it ba direitu, mas tenke ko'alia polítika ho ita-nia servisu. Tanba ida-ne'e mak ita bele moris iha ai-laran, ita hodi tiru malu hasoru ho ita-nia funu maluk sira. Depois tiru malu mós ita la hakfodak kartuxu musan. Biar tarutu pakar oinsá mós, forsa sira kuandu dehan ita hakmatek tenke hakmatek iha fatin. Respeitu liu buat ida bolu dehan dixiplina militár. Ita sai ba atu halo observa ruma ka, hanesan forsa sira mane ho ami feto hanesan. Kuandu sira determina dehan katak mane sira sai ba halo observasaun, inimigu nia pozisaun iha ne'ebé, inimigu tama husi dalan kuak ida ne'ebé, ita lokaliza oinsá mak ita bele oho ema mate, ita tenke rona ida-ne'e tenke fiar. Ema ne'ebé kaben-na'in mak ba ai-laran ka ema ne'ebé foin mak rejistu, bainhira komandu haruka katak nia la'en ba ne'ebé-ne'ebé ba tau emboskada ka ba halo ligasaun ka atu ba kasa halo buat hotu, tenke feto mós labele impede katak mane lalika bá. Ó bá inimigu tiru mate ó, ha'u faluk. Ida-ne'e ita nunka mehi atu hanoin. Bainhira ne'ebá ita sente ita-nia an katak ita feto ho mane hanoin hanesan mane hotu, ita-nia objetivu finál mak bainhira ita tenke tiru malu. Labele impede mane para hein de'it feto iha ai-hun ka iha komandu, labele impede mane para loron kalan atu buka produsaun no han fó han ita de'it, tenke husik mane ba tiru malu. Bainhira produsaun komandu fó sai dehan katak formatura para ba, balu ba observa, balu ba ligasaun, balu seguransa, balu ba produsaun, termina sé-sé ne'e tenke prontu. Nia sai ba nia labele deside katak ha'u labele bá tanba ó horikalan ha'u mehi aat, ó manumetan lian, ha'u sai ba ha'u sidi be ha'u ta'uk, ha'u bá agora inimigu tiru ha'u. Ida-ne'e ita nunka ko'alia. Kuandu ko'alia entaun ita iha militár ne'e ita bele dehan ita-nia kaderneta aat, iha tropa dehan kaderneta ne'e la loos ona, ne'e fo'er ona. Tanba ita lori buat ida mehi, ita lori buat ida sai ba sidi, manulian, entaun ita ta'uk ona inimigu tama mai atu oho ona ita-nia forsa maluk mós ita la halo buat ida. Entaun feto mós labele alarma mane. Kuandu alarma mane, komandante sira tenke esplika. Sé mak mai iha ne'e gosta mak hakuak mane, entaun tenke fila ba vila. Hakarak dehan mai funu hanesan mane, entaun tenke husik mane sira sai. Imi feto, prepara hahán, hodi tuir. Kuandu inimigu tama, sasán hotu-hotu imi la foti hotu mós, kuidadu sasán saida mak forsa nian, kilat musan ruma keta tau hela tenke foti hirak ne'e lori sai. Tanba ne'e mak katak feto ho mane servisu hanesan atu serví funu ida-ne'e. Kuandu ta'uk-teen sira dehan, di'ak liu bá tiha vila, hakarak hola mane mós hola mane bá, hola feto mós hola feto bá, imi kanu hanesan talas-kain labele hela iha ai-laran. Aten belar hanesan karau timur nian, hela iha ai-laran para hasoru morteiru kainaun, to'o loron ruma ita sei to'o iha buat ne'ebé ita-nia hakarak. I mana karik bele konta mós uitoan to'ok kona-ba situasaun reál ne'ebé akontese ba iha ita-nia inan-feton sira no joven sira ne'ebé sai hanesan vítima ba inimigu sira. Ohin ha'u hatete ona kona-ba kolonialista ukun ne'e ne'e, mak ida kona-ba ema mai arrolamentu, presiza fó feto raan, para sira halo hanesan nona, hanesan sumasu, para sira kontente, bele husik livre ita bele halo festa oioin, bele hotu. Iha vila laran, feto mane, feto raan mane klosan sira balu iha hela eskola. Agora sira hetan vítima ne'e, tanba sira mós iha direitu atu hala'o klandestina, liga ho Frente Armada, bainhira inimigu toman sira, inimigu kaer sira, mane lori ba lestrik xoke, baku, kolu molik, depois feto, bainhira sira halo masakre oioin sira atu baku atu halo nusá, sira haree feto balu ne'ebé di'ak ne'e sira tenke halo uluk pemerkosaan. Sira halo tiha pemerkosaan hotu, feto kuandu brani atu ibun hasoru, pasiénsia, feto ne'e tenke mate. Sira fó sira-nia vida tomak, atu salva ita-nia nasaun hakarak ukun rasik an. Tanba ne'e sira-nia hanoin hanesan ne'e, biar ami hela eskola, ami hatene katak, lei ida agora ita atu ukun an ne'e atu halo ita sai moris di'ak, ita atu hamriik mesak ba ita-nia nasaun, ami mate mós ami prontu, perkosa ami mós ami prontu. Klandestina ami kontinua hala'o nafatin. Nune'e balu bele mate daudauk mós balu kontinua. Ho ai-padasuk, ho fatuk. Sira bele tuda malu ho inimigu. Inimigu mak sorte liu sira mate hotu, sira mak sorte liu inimigu tenke mate, mas kuandu kaer kona ninia fatin maka tenke borgol sira, lori ba baku, hatama ba iha selu, hatama ba iha kadeia, kuandu sira tahan labele, sira tenke mate, balu mate iha kadeia, balu mate iha ai-laran, tanba sira tenke lori ba soe ai-laran sira-ne'e, balu ba soe kolu molik tiha mak soe. Balu seluk sira xoke, mas deskulpa, sira xoke, tau be lestrik xoke iha ema nia oin lulik ne'e, hakarak xoke ne'e rahun tiha, mas destinu la to'o, sira moris. I ho akontesimentu ne'ebé maka mana hasoru diretamente iha momentu ne'ebá. Mana karik bele konta took istória ou memória ruma ne'ebé maka akontese iha funu ne'ebé maka mana labele atu haluha to'o ohin loron. To'o ohin loron memória ne'ebé mak ba ha'u rasik la haluha, tanba memória ida ke halo rasik ba iha ha'u-nia isin-lolon. Maka hanesan ha'u tama emboskada, inimigu tiru ha'u iha rai Kabulaki ne'ebá ne'e, ha'u la'o dolar tuir instrusaun militár, bala insendiáriu liu hosi ha'u-nia ulun, ai-han ha'u-nia ulun fatuk, ha'u-nia fuuk lahon sira-ne'e ai-han hosi ha'u-nia reen to'o hotu. Depois, ha'u halai ba monu iha rai-naruk, ha'u mate oras ida nia laran, ha'u la hatene ha'u-nia an katak ema tiru ha'u mak kartus kona tiha ona ha'u ka, oinsá ha'u la hatene, maibé tiru poupou ne'e ha'u halai ne'e ne'e, ha'u sempre hamoos ha'u-nia ulun tanba ahi manas ona ha'u-nia ulun fatuk. Ne'e ha'u hamoos ha'u-nia ulun, ai-han ha'u-nia reen to'os. Depois ha'u monu iha rai-naruk, ha'u tun ba iha rai kuak ida, kadala kuak ida, ha'u-nia maluk sira ha'u buka la iha ona. Tanba ami la'o ne'e biasa tuir militár ninian ne'e katak tenke pasa palavra ba malu. Forsa ne'ebé uluk, hateke dalan, forsa ne'ebé ikus pa iha klaran pasa palavra ba ikus, hatete tutan ba malu hanesan ligasaun ida, para bele taka dalan inimigu labele haree ami. Entaun foin mak ha'u fila oin bá ba atu tuir ba sira, inimigu tama haketak ona ami. Entaun sira ne'ebé bá uluk liu ona ba dalan sorin, balu husi ha'u-nia kotuk halai fila, ha'u halai soru ema tanba ema ne'e hatudu nia an hanesan ha'u-nia maluk ne'ebé maka ami iha ai-laran ha'u hanoin adjuntu Merak. Entaun maka ha'u naran badit ha'u sei hapuhu rai, ema tau tiru, maibé tanba ha'u la'o dolar, ne'e maka hodi ahi bala insendiáriu ne'e han ha'u-nia fuuk de'it, ha'u hodi bá monu iha kadala kuak ne'e oras ida. To'o ha'u hadeer mai, ha'u-nia matan moos hanesan rai-na'in mak fanu ha'u la hatene, ha'u haree labarik ki'ikoan ida la'o molik nia fuuk ne'e lori be fuuk mak hodi be bobar fali nia isin, mai iha fanu ha'u dehan hadeer ita la'o ona mana. Kuandu la hadeer, sira-nia ain-fatin ita la hetan ne'e ne'e, ita la toman sira ona. Entaun hakfodak mai labarik ne'e ha'u la hetan ona. Labarik ne'e ha'u la hetan, ha'u-nia taha kesi ha'u-nia kanotak ne'e metin hela, ha'u hasai taha ne'e, ha'u tesi ai-tubulus rohan ida, ha'u hodi halo ai-tonka, depois ha'u halo tiha hotu, ha'u hakne'ak, ha'u reza tiha hotu, ha'u marka rai halo krús, uitoan ha'u tau ha'u-nia reen to'os ba, uitoan tau ha'u-nia hirus-matan fuan labele fikit, uitoan ha'u tuda uluk ba dalan, ha'u tuda balu seluk ba kotuk katak hatudu dehan katak hanesan hamulak ba rai-na'in, trava inimigu labele tuir ha'u, ha'u tuda ida ba dalan ne'e ne'e tenke loke dalan ba ha'u. Tanba inimigu iha laletek sorin-sorin nakonu hotu ona, ha'u sai husi laletek rai subida ida, ha'u hateke ba inimigu ha'u hetan mós hela, berarti inimigu tenke hetan ha'u. Entaun ha'u halo hanesan ne'e, depois ha'u tongka ha'u la'o ba dook ha'u tuur, ha'u la'o ba dook ha'u tuur, ha'u tutuir, tutuir forsa sira-nia ain-fatin ha'u la hetan, sira subar ona ain-fatin ha'u la hetan, ha'u sa'e ba iha rai-lolon ida atu tau tesik, ha'u hetan ai tahan maran ne'e dasa hamutuk, latan ai-sanak ida halo krús tiha, ha'u koñese ida-ne'e, ha'u lori ibun bolu asu. Bolu hanesan asu, hakfuik hanesan manu ki'ik-oan. Lakleur ha'u-nia kolega ida mai hasoru ona ha'u iha dalan. Kolega ne'e haree ha'u hanoin ha'u mós ha'u tanis, lori ha'u ba fatin, ha'u-nia kolega ne'e mak halo kamiñu hodi hanas ha'u-nia isin sira bubu hotu ne'e, depois ami hela hamutuk ha'u tuur ha'u tanis. Ha'u dehan, ha'u tanis tiha hotu ha'u dehan hanesan ne'e, ha'u tanis tanba keta ha'u mate tiha karik, ha'u la hetan buat ruma di'ak iha aban-bainrua, tanba ne'e mak ha'u tanis. La'ós ha'u tanis para atu hanoin ba rende. Maske ha'u-nia la'en mate ona mós, ha'u la interese atu ba vila. Se ha'u interese ba vila, entaun berarti ha'u fuik ne'e fuik para buka mane de'it, la'ós tanba ha'u-nia direitu. Entaun ha'u pasiénsia, ha'u triste mas ha'u sente ha'u-nia laran ne'e brani nafatin, la'o nafatin hamutuk ho asuwa'in sira. Hanesan ita-nia múzika istóriku ne'ebé famozu tebetebes, Mate Mohu, Soe Isin Lemorai. Sira-nia istória maka ita-nia libertasaun. Oke, mana, ohin mana konsege esplika ona katak akontesimentu ne'ebé mak mana sei relembra liu maka bainhira ahi han iha mana ninia parte Ulfatuk ninian. No, além de Ulfatuk ne'e karik iha mós parte ruma ne'ebé maka akuza iha momentu ne'ebá, karik mana bele hatudu took iha parte ne'ebé? Ha'u-nia ulun mak ohin ha'u hatete ona. Ahi han ha'u-nia fuuk lahon, depois ha'u lori ha'u-nia liman dasa mate tiha. Ha'u halai ba monu rai-naruk, depois maka akontese ha'u-nia liman ida-ne'e naksalak. Ida husi ha'u-nia liman loos naksalak, to'o agora kaer servisu problema, ha'u-nia esforsu kaer servisu ho liman karuk de'it. Agora husi ha'u-nia ain loos ninian, ema tiru ami iha fatin ida naran Usukai Ainaro ne'ebá. Ema tiru rampa iha rai para hakarak ami mate tanba ami iha feto na'in-rua, hasan komandante na'in-rua ninia kilat Z3 rua. Tanba ne'e maka ema hetan, ema hanoin katak forsa mane mak ne'e ema tiru maka'as. Depois ami halai entrega kilat ba komandante sira. Ha'u halai ho taka matan hanesan kambailota. Ha'u halai tun rai-lolon ida, depois ha'u hakarak halai maka'as ba ha'u liu husi sees kartus musan. Ha'u tebe iha fatuk ida, depois ha'u-nia ain ne'e daudaun ba be hanesan naksalak, ha'u-nia ain daudaun ba badak tiha. Ne'ebé ida-ne'e ha'u-nia situasaun ne'ebé mak ha'u hetan hanesan be ruin tohar iha ai-laran maka ida-ne'e. Ida fali tan ha'u mai iha vila, ema xoke ha'u ho motór iha Dili Comoro, ne'e mak hosi ha'u-nia ain karuk. Ida fali hosi ha'u-nia liman fuan, ne'e ami tiru malu iha mota Mamali, soe ema na'in-tolu mak mate iha fatin ne'ebá. Ha'u-nia sasán ha'u soe hotu, ha'u halai tanan, ha'u la lori buat ida. Ha'u-nia roupa sira-ne'e mós ha'u soe hotu. Depois ha'u halai taka matan ba tama iha ai-gatal ne'e, lubuk ida la tata ha'u ida, ha'u halai ba monu tan iha fatuk maka ha'u-nia liman ne'e fai-tun iha fatuk leet. Depois ha'u-nia liman fuan tarutu, mak ha'u-nia liman mós naksalak. Ha'u hakfodak tanba na'in-tolu mate bolu ha'u. Depois komandante naran Lahili monu tun iha ha'u-nia oin, nia mate. Maibé nia seidauk mate, sei dada iis, nia bolu dehan ha'u foti nia kilat. Ha'u mós la konsege foti kilat, ha'u hatete de'it katak, ó mate hela iha ne'e, ha'u tenke halai toman maluk sira para ha'u hato'o informasaun. Kilat ha'u foti, ha'u tenke mate. Mas ha'u halai daudauk, mak ko'alia daudauk. Ne'e duni ha'u halai ba, ha'u tuir-tuir toman duni, kompañeiru Tara Leolaku sira, iha fatin ida ami la'o tesi, komandante ne'e mós, maun Tara ne'e mós, ninia kabas ema tiru kabas kuak. Depois ami foin mak la'o hamutuk fali, ami hodi buka fali tan maluk sira seluk. Maibé ami buka mós la hetan malu ona tanba husi grupu ne'ebé ami la'o hamutuk, maun na'in-tolu mate tiha ona. Ema na'in-tolu mate ne'e, ha'u hatete loos nia naran para maluk sira hodi hatene. Ida naran Antoni Lahili, ida naran Geraldo, ida naran Lalika Mane Maluk. Nia naran kódigu mak Lalika Mane Maluk, ninia naran rasik ne'e naran Bereati, ema husi Haubá. I depois de ukun an mana, oinsá mana ninia haree kona-ba partisipasaun feto nian ba iha dezenvolvimentu nasionál no mós iha suku? Foufoun ami tun mai, foufoun ne'ebé mak mai husi ai-laran, ha'u haree dezenvolvimentu ne'e ita haree katak adianta, la'o di'ak uitoan. Iha fali agora ne'e, la'o fraku liu tanba iha saida de'it mak bele halo hanesan ne'e. Tanba ne'e ha'u-nia hakarak, feto maluk sira ne'ebé mak ativu iha nasionál, tenke hatudu aten-brani, fó netik esplikasaun ruma tun mai iha distritu ho subdistritu ho suku aldeia, para ami ne'ebé mak akompaña iha rurál ne'e, bele hili netik feto sira ne'ebé kbiit-laek iha netik sira-nia servisu ba sira-nia moris. Tanba ne'e maka iha ikus mai, ha'u haree buat hotu la'o la di'ak, ha'u rasik mós to'o agora ha'u mutilada, ha'u só hetan osan ne'ebé mak ha'u simu an fulan-fulan, maibé la'ós hanesan terseira idade para ó luta ka la luta mós ó simu osan luar biasa la iha. Osan ne'ebé mak ami han, ami han tanba ami-nia raan ho ruin ne'ebé mak nakfakar naklekar iha ai-laran ninia folin mak ami hetan. Maibé ami atu kaer ami-nia osan ida-ne'e sustenta tutan fila fali ami-nia feto maluk sira faluk oan-kiak mós, ami sente katak la to'o tanba ami mós hakiak oan barak iha uma, ami-nia moris, depois hanesan ha'u loke tan eskola, ha'u iha sibuk barak. Tanba ne'e mak ha'u ko'alia nafatin katak feto maluk sira ne'ebé ativu nasionál, keta matan dukur liu, keta haluha, atu bele halo netik programa ruma husi leten tun mai, liga mós ho ami veteranus ne'ebé mak sikat iha povu nia leet, para atu bele ajuda mós servisu ruma ba sira fó hanoin sira, atu bele dezenvolve buat ruma. Bele halibur sira iha suku, ho homan, ho te'in tradisionál, treinu saida mak ki'ikoan sira bele hatene, atu partisipa ida-ne'e para atu sira mós hetan dalan ba sira-nia moris. Hirak ne'e fraku hotu. Oinsá mana ninia haree ba iha vítima sobreviventes funu nian ne'ebé maka to'o agora sira seidauk hetan atensaun ne'e? Oinsá mana ninia haree ba ida-ne'e? Ha'u haree kona-ba sobrevivénsia maka ne'e. Estadu aprova ona balu, balu Estadu seidauk aprova. Agora, bainhira sira bá sek surat iha omenajen ne'ebá katak tenke presiza lori saksi. Maibé saksi ami balu ne'ebé mak veteranus ne'e, barak mak ami haree ho matan katak sira servisu iha armada, sira servisu iha klandestina, sira hanesan prepara hahán lori tuir ba ami iha ai-laran, sira prepara hahán para tau iha fatin ne'ebé mak bolu dehan be, bolu naran uluk ne'e bolu naran saida ka, kaixa klandestina, para bele ita maluk sira husi frente armada mai foti, sira lori surat bá mai, sira hetan inimigu, sira fó hatene ami para ami bele subar metin, hirak ne'e mós ita konta katak sira ne'e la'ós veteranus, maibé sira ne'e bolu katak rezisténsia klandestina. Rezisténsia klandestina mak sira ne'e, depois sira ne'ebé ita bolu dehan katak frente diplomátiku ne'e ita bolu duni katak klandestina frente diplomátiku. Ita bolu dehan katak frente armada, mak bainhira ita bolu dehan katak rezisténsia veteranus FALINTIL, ne'e maka frente armada. Agora, organizasaun tolu ne'e ne'e, ema ko'alia kahur de'it, ema klandestina, ema diplomátiku, ema armada, bolu hotu veteranus. Entaun to'o agora konfuzaun barak. Ida mosu mai reklama ba ami ne'ebé veteranu desmobilizadu, imi di'ak ona, ami veteranus ne'e hela, ami seidauk hetan buat ida. Maibé klandestina ita konsidera hanesan buat ida penting, tanba klandestina iha maka ohin loron armada mós hodi nafatin, armada iha mak klandestina iha ou frente diplomátiku iha. Ne'ebé ha'u-nia haree ne'e katak tau matan parte tolu ne'e tau matan hotu, ami hakarak dehan katak tenke rekoñese ema rezisténsia klandestina, ita konsidera hanesan penting hotu hanesan armada, para sira mós bele hetan buat ruma. Mas agora aprova ba aprova ba, foin maka aprova balu nian, balu bá xoke netik katak ida-ne'e uluk la halo buat ida. Ida nian foin mak la loos, balu bá dehan nia uluk ne'e nia hanesan ne'e, hanesan ne'e. Mas hosi ami-nia parte ne'ebé ami haree, ema ne'ebé mak ami hamriik saksi ba sira, ami haree ho matan katak iha klandestina, sira fó duni sasán. Sasán oioin ne'ebé mak ai-laran ne'e presiza sira fó duni. Ami rasik mai hasoru to'o sira-nia uma lori kalan dolar mai mós sasán sira fó, ami haree ho matan kaer ho liman, sira ne'ebé hatudu fatin lori ami bá subar mós ami hatene hela. Tanba ne'e, ha'u-nia hakarak rasik ezije ba governu, tenke haree didi'ak, tau matan didi'ak ba hirak ne'e, Nah, tuirmai mana, buat ne'ebé halo ha'u kuriozu, antes de hasoru mana ne'e ha'u hakarak atu hatene, tanba saida maka mana koñesidu ho naran ida Kasian ne'e, tanba saida ema sempre bolu mana ho naran ida-ne'e? Naran ida Kasian ne'e, ninia konteúdu maka hanesan ne'e. Popun ne'ebé mak iha ami halai sai ba ai-laran iha 75 ninian ami halai ba ai-laran, ami família uma laran barak tebetebes, Forsa Armadu mós barak, feto maluk sira OPMT mós barak la halimar ba ai-laran. Agora tiru malu, tiru malu, inimigu kaer barak mak mai, barak mak mate hotu ai-laran, i kona-ba ha'u-nia família rasik barak mate hotu, ha'u-nia maluk sira seluk, ha'u-nia maun sira ema tiru kaer hotu, inan-aman sira ema kaer hotu mai vila, iha ne'ebá sei hela ha'u-nia alin mane ida moris tuir ha'u, ami na'in-rua mesak. To'o iha ikus inimigu kaer tan tiha nia mesak, ha'u mesak loos de'it hamaluk ho asuwa'in sira seluk. Ne'e mak ha'u-nia naran Kasian ne'e, konteúdu katak ha'u laran susar, ha'u triste tanba ha'u mesak, laiha maluk ida hamaluk ha'u, família rasik laiha, maibé ha'u bele laran metin ba asuwa'in sira, hanesan ha'u-nia aman, ha'u-nia inan, ha'u-nia maun sira, maka asuwa'in sira ho komandante sira ho na'i-ulun sira, ha'u laran metin nafatin katak biar ha'u mesak sira maka ha'u-nia maluk. Signifikadu husi naran ne'ebé interesante tebes. Kasian. Moris susar no triste, maibé brani nafatin atu luta ba ita-nia libertasaun. Agora daudaun ami iha hela prizaun antigu Aipelu, i ami mai iha fatin ida-ne'e atu relembra fila fali istória iha momentu hirak liubá ne'ebé ita-nia avó sira hetan kastigu iha fatin ida-ne'e. Nune'e mós ita-nia bainaka ne'ebé mak ohin konsege konta uitoan ona ninia envolvimentu hanesan veterana ida. Maibé agora ita husik uitoan kona-ba istória pasadu ninian, ita hakarak atu hatene mós kona-ba ninia atividade ohin loron nian. Tanba ne'e karik bele hatene mós mana harii eskola ba vítima sobrevivente husi osan veteranu sira-ne'e. Eskola saida mak ida-ne'e? Eskola ne'ebé mak ha'u harii kona-ba sobrevivente ninian ne'e, ho ha'u-nia sentimentu kona-ba luta iha ba libertasaun nasionál ninian. Iha ki'ikoan barak mate iha funu. I depois balu ne'ebé boot mós mate, boot balu ne'ebé sei moris, ou ki'ik balu ne'ebé sei tahan sei moris. Ha'u harii eskola ida-ne'e hanesan istória ida. Ita liu husi funu, funu remata ona, rekordasaun saida mak ita rai hela ba futuru nasaun nian, ba labarik sira aban-bainrua atu aprende. Tanba ne'e ho ha'u-nia sentimentu, katak ha'u ne'e uluk kolonialista nia tempu, inan-aman oprime tiha ha'u la eskola tanba liuhusi estadu kolonialista ninian, ha'u nu'udar feto katak ha'u labele eskola, só mane mak eskola. Tanba ne'e iha ai-laran ha'u aprende de'it maka ho buta huruf ne'ebé hakerek ahi-anar, hakerek ai-farina ba fatuk lolon halo hanesan jis, hakerek iha rai-henek ho buat kulit, buat hirak-ne'e hotu ho aun nia kulit, aprende de'it ABC 1, 2. Mas to'o iha funu hotu ona, ha'u sai mutiladu iha funu, ha'u halo servisu todan barak ha'u halo, ha'u la brani halo, ha'u-nia mehi kona-ba eskola, katak eskola ne'e, biar ha'u la hatene surat, ha'u bele ema beik la hatene surat ba, mas iha ha'u-nia kakutak, hanoin ho ha'u-nia fuan, hanoin katak, bele ha'u la matenek, mas ha'u koko took, eskola ne'e, loke oinsá ha'u koko took. Tanba ema barak mate iha funu, depois kuandu ita la halo buat ruma, ita-nia rezisténsia ne'e temi dehan veteranus rezisténsia, mas ita tuur de'it la halo buat ida la di'ak. Servisu hotu-hotu, ita iha laran kmaan atu bele koko hotu. Koko ba ita bele ita hala'o, ita labele ita husik. Buat ne'ebé mak ita halo bele, ita tenke halo. Tanba ne'e primeiru ha'u mai husi ai-laran ha'u fila liman ho pedagan, fa'an modo tahan, ai-farina, batar, ai-fuan oioin ne'ebé mak han di'ak ba fa'an merkadu. Depois, fa'an tiha ai-fuan hotu hetan osan, ha'u halibur grupu ki'ikoan ida, bolu naran Feto Faluk Hadomi Timor. Depois, Hadomi Timor nia konteúdu katak, hadomi Timor, bele soe inan, soe aman, soe oan ka la'en ka mate ba funu, la iha problema, tanba ita hadomi ita-nia rain Timor, ita tenke soe malu, balu mate, balu moris maka ita bele manán rai ida-ne'e. Entaun ha'u mehi loke eskola ne'e, ha'u seidauk deskobre ba ema hotu katak ha'u ho beik ne'e atu loke eskola, ha'u la deskobre. Ha'u loke mak primeiru grupu Feto Faluk Hadomi Timor, segundu atividade maka kuda modo sira-ne'e tarai kuda modo, suku, homan, te'in hahán tradisionál liuhusi ai-han lokál. Depois hirak-ne'e ha'u haree ba ha'u-nia grupu Feto Faluk ne'e ema mesak ferik, halo servisu tarai demais mós todan ba sira. Ha'u hanoin ida katak bele karik ha'u hakarak loke eskola ida de'it. Kuandu bainaka ruma mai imi ferik ne'e bele te'in de'it, ami ko'alia kona-ba eskola ninian, haruka ema ne'ebé klosan mai hanorin iha eskola ida-ne'e. Tanba ne'e ha'u mehi nonook iha ha'u-nia laran de'it. Depois maluk sira ne'ebé mak hosi estadu, hosi nasionál, hosi NGO, sé-sé de'it mai entrevista ha'u, sira husu katak atividade saida mak ó bele gosta atu hala'o. Ha'u hatete, ha'u-nia mehi hakarak ha'u bele beik mós ha'u koko took loke eskola ki'ikoan ida. Eskola boot ha'u la brani loke, maibé ha'u koko took ha'u loke eskola TK, tanba iha suku ida-ne'e, iha estrada boot, depois labarik ki'ikoan mós barak, ha'u loke eskola ida TK, tanba ki'ikoan mate barak iha ai-laran, ha'u loke TK ida, temi naran sira mós direitu husi ki'ikoan ne'ebé mak mate ai-laran, sira mós iha direitu para atu bele aproveita istória. Entaun maka ha'u loke eskola ne'e, ho mós ha'u hanoin. Ita kuandu naran rezisténsia, atividade sira seluk, atividade ne'e la kleur moris, la kleur mate. Entaun ida atividade kona-ba eskola ne'e, sei la mate, sei la para iha klaran, tanba povu nia oan mai eskola beibeik, balu iha veteranus, iha veteranus nia oan, husi klandestina nia oan. Bainhira ita iha ai-laran sira suporta buat oioin ba ita, ai-han, osan, buat hotu-hotu ba ita, hodi ita tahan funu hodi manán. Entaun ita loke eskola ne'e, ita-nia osan la barak atu fó ba sira, ajuda ba ita-nia maluk sira. Osan maiska uitoan ka barak, ita ajuda koko took sira-nia oan, basta ita bolu sira feto-raan sira ne'ebé mak remata SMP ba SMA kelas 1 ka kelas 2, koko took sira, bolu sira mai, maibé ha'u hili sira ne'ebé mak mai hanorin, ha'u hili ema ne'ebé vítima iha funu. Feto balu ne'ebé mak dala ruma sira-nia inan-aman mate iha funu. Feto balu ne'ebé mak sira-nia la'en ema baku, ema halo terus, ha'u dada sira-nia oan mai eskola, hanorin iha eskola ne'e. Ha'u-nia intensaun hatete ba sira katak, imi terus iha funu, ita hotu terus iha klandestina, iha armada, ita terus. Maibé ha'u la fó buat ida ba imi, mas ha'u koko de'it. Haruka imi hanorin, hanorin ho preokupasaun didi'ak to'o iha loron ikus, Estadu haree ba di'ak, Estadu bele ajuda ita iha loron ikus. Eskola ne'e harii iha Bogoró primeiru, iha 2008, iha fulan ha'u haluhan, iha ha'u-nia seda livru mak iha, mas harii loos ne'e 2008. Ninia fulan data ne'e iha hela livru. Eskola ne'e harii primeiru, ha'u harii eskola ne'e naran Bermeta. Bermeta hotu ha'u tau tan apelidu Bermeta Haburas. Eskola ida-ne'e, ha'u lori avó Dom Bermeta ne'e, liga mós funu-na'in hanesan mós avó Dom Boaventura. Bainhira ha'u rona istória, ema hotu la hatene tau naran ba istória, ha'u tau ba istória ne'e mak ne'e, tau ba naran eskola ninian maka Bermeta Haburas. Agora, tuir tan fali ha'u mehi tan katak, aldeia tolu ne'e dook malu, Mauluto ho Kaitehu ho be Mota-Ikun ne'e dook malu, Kalaso mak hamutuk ho Mauluto maibé iha Mota-Ikun dook. Entaun, ha'u bá loke tan ida iha Mota-Ikun, ida-ne'e sai naran Varela Haburas. Ne'e delegadu Partidu Fretilin istóriku nian ne'e, ema kaer, ema baku, lori ai-kafé boun be tronku ne'e mak baku, ninia ruin sira-ne'e atu harotu nia moras, nia mate tanba ida-ne'e. Entaun mak ha'u tau nia naran ba eskola ne'e bolu dehan Varela Haburas, ne'e mak hosi Mota-Ikun mak Varela Haburas, hosi Mota-Ulun, aldeia Kalaso maka ho Mauluto ninian ne'e, eskola ida de'it mak ha'u tau naran Bermeta Haburas. Depois, ema husu ha'u beibeik katak tanba sá tau ida-ne'e, ha'u hatete. Keta ha'u-nia destinu ida, ha'u ferik ona destinu ida badak mak ha'u mate lalais karik, buat barak ne'ebé ha'u aprende iha funu ho asuwa'in sira, ha'u lori tomak, ha'u nunka husik hela ba, hanesan memória ba futuru nasaun ba foin-sa'e sira. Tanba ne'e ha'u loke eskola ne'e, ha'u la fó buat di'ak ida maibé ha'u rai istóriku, ha'u mate karik, ki'ikoan sira sei konta tutan ba tutan, sira sei hatete ba fatin barak katak ami eskola hahú primeiru, hosi TK ida naran Bermeta Haburas, ou Varela Haburas, mak to'o ohin loron, ami matenek halai lalais, to'o agora. Tanba ne'e eskola rua ne'e to'o agora, ninia alunus 2008 nian, tama ona SMA balu, balu bá ona SMP, balu SD kelas 4, kelas 5, kelas 6 tan ona. Balu seluk foin tama ne'e mak sei seidauk tama ba buat ida. Eskola tolu seluk ne'e, ida maka Nicolau Lobato Halibur, ida maka be Tesi Buda Handra, ida maka Gonçalves Tahek, Guilhermino Gonçalves Tahek. Ne'e harii iha suku Ulmera. Ida iha aldeia Terlau, ida iha aldeia Nauner, ida iha aldeia Ermeta. To'o agora eskola seidauk maju tanba ami sei hein an hela, governu sei hanesan ne'e be eskola ami sei halo paradu hela, seidauk eskola lansar. Mas balu-balu hatene ona, balu bá tiha SD ona. Barak seidauk, tanba ha'u seidauk kontrola, ha'u sei deskansa lai. Ne'e signifika katak iha eskola lima ne'ebé mak harii ona iha munisípiu Likisá. Ha'u hanoin inspirasaun ne'ebé mak di'ak tebetebes ba maluk timoroan sira hotu. Nune'e mós mana, karik prosesu harii eskola ne'e com certeza ke hetan dezafiu barak tebetebes. Bele haktuir took ba telespetadores sira no oinsá dezafiu ne'ebé mak hasoru iha harii eskola ida? Dezafiu ne'ebé ha'u hasoru iha eskola, maka ema barak mak ko'alia ha'u, tanba ema hatete dehan katak, ema ne'ebé duku xapeu metan, la loke eskola, beik-teen hanesan la eskola, inan-aman la fó ba matenek, nia bele loke eskola ne'e mak bele fiar. Se ema hakarak fó nia oan ba eskola, i la'o la loos nia sira sei hateke ba tasi. Agora balu hatete, be, eskola ida-ne'e nia foti osan husi ne'ebé? Ha'u fiar ha'u-nia an katak osan ne'e, ha'u bele foti husi ha'u-nia fila liman rasik, ha'u bele foti husi ha'u-nia rezisténsia raan ho ruin nia folin, i depois ha'u hetan husi ha'u-nia feto maluk sira ne'ebé mak haree ha'u halo di'ak, depois sira ajuda maka'as. Ajuda ida aas liu, ha'u ko'alia altu de'it, ajuda aas liu, señora ida naran Beba Siqueira, ho mós ninia elementus, ninia organizasaun maka APCTL. Ha'u labele nega tanba durante ha'u harii servisu, sira-nia tulun ba ha'u buat barak. Ha'u ko'alia jerál buat barak. Ba iha kestaun programa hirak ne'e, dezafiu ida maka hanesan ne'e. Ha'u bá aprezenta ba iha diretór edukasaun, para atu mai haree, atu reforsa dudu husi ha'u-nia kotuk para ha'u-nia servisu ne'ebé la'o ba oin, depois balu sei komentáriu tan. Eskola ida ema rua tolu mak eskola, hanesan bele ema haat lima mak eskola, hanesan de'it. Mas seidauk mai haree to'o katak eskola ne'e halo nusá. Ha'u hatete hanesan ne'e, eskola ne'ebé mak ha'u harii, primeiru hanesan ha'u halibur ema. Halibur, halibur, halibur mai, kuandu haree ba di'ak, ema barak nia oan mai tama ona. Maibé kuandu iha ne'ebá rekoñese tan katak eskola ne'e bele la'o ba oin, kuandu iha edukasaun mak reforsa tan, entaun eskola ne'e bele di'ak liután, labarik sira ki'ikoan ba iha foho metan ne'ebá, la brani ki'ikoan la'o to'o iha tasi, entaun sira-nia eskola, profesora mak bá de'it. Ha'u haruka ema hanorin, ha'u bá loke iha suku ida ne'ebé, feto maluk ne'ebé matenek iha suku laran mak hanorin duni, ha'u lakohi lori matenek seluk bá hanehan fali sira ne'ebé iha suku laran ne'ebá. Ha'u loke iha mota ulun, iha mota ikun, ha'u haruka mota ikun na'in-rua mak hanorin. Ha'u loke iha mota ulun Bogoró, ha'u haruka na'in-rua husi ne'e mak hanorin. Eskola fatin ida iha ema na'in-rua, eskola rua iha ema na'in-haat, eskola tolu iha ema na'in-neen, maibé sira seluk liu hotu hela ema na'in-neen de'it maka seidauk tama iha estadu nia liman. Na'in-haat liu ona, na'in-lima ho ida diretora ne'e tanba hola mane nia sai tiha, na'in-haat seluk iha ona estadu nia liman, depois fulan-fulan sira simu ona osan. Ema ne'ebé kiak mak ha'u hili hanorin, ema ne'ebé riku ha'u la bolu tanba sira iha ona, ha'u tenke tulun ne'ebé mak kbiit laiha, ó matenek hotu estadu la rekoñese, ha'u dada ó bá hatudu bá mak ema dehan ó di'ak, dada ó bá tan, se dehan katak ó la di'ak, ó sei aprende iha fatin. Ha'u mak nafatin ba ema la tau matan mós laiha problema. No mana, tanba saida hakarak atu hakbiit ita-nia feto maluk sira liuliu ba vítima sobrevivente sira? Atu hakbiit ne'e, ida-ne'e ha'u ko'alia liga mós ba governu, mana sira husi leten aas bá, mesak matenek de'it pelumenus. Tau netik hanoin di'ak ruma tun mai, bolu ami feto veteranu sira ne'ebé mak sikat iha komunidade nia leet, liga netik ho ami, se iha orsamentu ruma karik, fiar ami karik katak ami ne'e la na'ok-teen, la korrupsaun, fó took uitoan mai ami hala'o, ami mak sai tama mota kuak sira-ne'e, laletek sira-ne'e, kadala kuak sira ne'ebé mak estadu seidauk haree ho matan, seidauk fika liu ne'e, ami mak rekoñese momoos para buat ne'e ami hakarak ajuda feto maluk iha dezenvolvimentu tenke loos. Labele fó sees tiha ami, depois fó ba foho-rai, foho-rai kuandu loke levun sobak liu, feto maluk sira halerik nafatin katak sente ukun-an ne'e, ema barbarak sente, mas ami iha foho leten iha kadala kuak ami seidauk bele sente. Ne'ebé feto maluk sira matenek tenke sente. Ba governu na'i-ulun maun primeiru ku ministru sira agora daudaun diskute polítika naruk ne'e, se fó fiar mai ami, koko took buat ruma mai ami para ami bele dezenvolve took ho ema kiak, ema kbiit laek sira. Iha ne'e umat barak la halimar, feto maluk sira forsa balu nia feen, feen rai maran ba tau tuir estrada sorin ne'e, feto maluk sira liu mai haree, ai-han iha ne'e, feto faluk de'it mak ne'e, feto faluk ne'e la'en terus iha funu mate mak ne'e. To'o agora la hatene, surat prova mak prova, buat ida seidauk mosu. Para evita feto sira feen rai hanesan mane, evita feto sira leba naha hanesan mane para deskansa uitoan, para haree sira-nia oan, entaun governu loke mós matan. Labele governu ida sa'e ema kiak barak hela, governu ida tun ema kiak barak hela, ida-ne'e halo ita moe. Ita ukun-an tenke iha ninia figura, para halo povu ne'e kontente ho ita. Povu labele trata ita, labele tolok ita, povu labele ko'alia buat oioin ita, labele hotar ita, fó ba rai-na'in seluk ita. Ida-ne'e mak husu liu ba maun boot sira. Liuliu ba ha'u-nia maun boot be ami hamutuk-hamutuk tenke hanoin ba. Se hanoin ami maka ne'e. Labele dehan ami ne'e na'ok-teen, koko took osan mai be saida ka, amplop nakonu took mai ami koko. Dala ruma ami fó sorin, sorin keta ami rai hela rezerva sorin ami hala'o, depois ami halo relatóriu. Kontribui ho domin la'ós tanba iha interese. Investe ba iha área edukasaun atu bainhira mate karik laiha hela istória ba ita jerasaun foun sira. Interesante tebes. Kona-ba mana Kasia ninia hanoin. Oinsá mana nia hanoin ba iha ita-nia ukun rasik an agora daudaun? Ha'u-nia hanoin ba ukun rasik an ida agora daudaun ne'e. Buat hotu ne'ebé sala oinsá, dezunidade oinsá liu dook tiha ona. Agora daudaun governu foun sa'e fali ne'e, ha'u-nia hakarak tenke iha mudansa. Iha mudansa programa. Iha mudansa tau buat ne'ebé mak di'ak uitoan para halo povu hadomi maun boot sira iha leten, halo povu kontente iha rurál, keta haluha sasán saida mak seidauk di'ak tenke halo di'ak, hadi'a para halo di'ak. Maun boot sira bele hirus malu iha oin maibé to'o iha ikus fila ba fatin tenke hadomi malu nafatin. Tanba rai Timor nia ukun rasik an atu sai di'ak, maun boot sira tenke la kleur aat malu, la kleur di'ak malu. Maibé buka malu hamutuk unidade metin, hakarak hala'o programa di'ak liután uluk ninian tun mai, to'o iha rurál, para ami sira veteranus besik iha povu, ami bele kontrola lixu, halo dezenvolvimentu rurál ninian tenke la'o di'ak. I ami kumpre orden husi leten ninian, bolu loron ka kalan ami prontidaun, tuir hanesan iha funu ne'ebé ita hotu kumpre. Ami lakohi ukun ida remata ida sa'e, povu korban nafatin, terus nafatin, bee laiha nafatin, listrik laiha nafatin, estrada ba fatin-fatin laiha nafatin. Ami-nia hakarak governu foun ona ne'e, estrada ne'ebé mak povu hela konsentradu, estrada tenke tama, para atu bele povu halo nia servisu, labele leba beibeik, tutur beibeik, kareta dalan iha para bele lori mai fa'an buka sira-nia moris. Ami-nia hakarak povu sira ne'ebé mak la hetan listrik, tenke hetan listrik, governu ida daudaun ukun ne'e. Ami hakarak bee moos povu kuandu halerik, tenke bee moos mosu ba povu. Para povu ne'e bele kontente dezenvolvimentu, povu kumpre iha rurál, kumpre to'o iha nasionál. Ne'e mak ami-nia hakarak. Ami lakohi ema kiak, kiak ba beibeik, ami lakohi ema terus, terus ba beibeik, ema feto faluk sira vítima iha armada, iha klandestina, nafatin de'it, ami lakohi, hakarak iha mudansa ba sira-nia moris. Mudansa ba moris la'ós só duas kantiga ho ibun de'it, tenke mudansa netik ho buat ruma. Hanesan uluk, ami-nia biin boot, mana Isa sei primeira dama, mai to'o iha ami-nia fatin, ami la hato'o buat barak, hato'o buat uitoan de'it. Mana mai lori netik ami-nia hena oan ruma, ami suku simples de'it, maibé to'o agora, liman fatin ida-ne'e ba iha nasaun hira hetan ona hena tahan ida-ida hanesan toalla meza, ami fó prezente ba iha maluk sira iha nasaun sira seluk mós, lori ona sente katak feto Timor mós halo netik buat ruma. Atu halo di'ak liután ida-ne'e ami husu para maun boot sira, kuandu governu hakmatek ona iha ninia fatin, tun mai haree fila ami-nia moris, fó fila servisu mai ami sira-ne'e, ami ajuda to'o povu ne'ebé mak kbiit-laek sira iha rurál. La'ós iha Likisá de'it maibé iha fatin hotu-hotu. Ha'u nu'udar ema veteranus ha'u la'ós ko'alia ba Likisá de'it. Ha'u ko'alia ba Timor-Leste laran tomak, feto maluk hotu-hotu ne'ebé liu husi funu, hotu-hotu tenke hetan netik servisu ba. La'ós hetan servisu atu fó buat ida barak liu, mas fó tuir Estadu nia kbiit, osan la'ós Estadu rauta hanesan rai-henek ka hotu hili hanesan sapatu. Mas tenke fó hatene an, labele fó osan ba beibeik iha foho rai ne'e ibuk-kuak, sobak tiha hotu depois ema kiak, kiak beibeik, depois ema kiak sira kuandu sente, sira hanoin la to'o, sira fila, sira tolok maun boot sira, biin boot sira, depois ami iha rurál ami sente, ami mak moe. Tanba ne'e, saida-saida de'it mak la di'ak iha ukun ne'ebé liu tiha ona, hanoin fila hahalok di'ak tau fila nia fatin, atu bele korrije buat ne'ebé la di'ak. Tenke tun mai, hametin ami povu nia unidade. Labele halo ami povu ko'alia buat ruma ami dehan katak ida-idak nia partidu, depois ami haree malu mós matan la moos. Tun mai hametin ami-nia unidade, kaer ami hamutuk, labele halo ami namkari ba ketak-ketak ba grupu A, grupu B, ami lakohi, hakarak timoroan hamutuk fatin ida de'it, haree dezenvolve ida de'it ba nasaun Timor-Leste. Ida-ne'e mak Ha'u-nia hakarak ko'alia ba maun boot sira hotu iha leten. Maun sira kuandu harii governu metin, tun mai ita hasoru malu netik ba, ami hato'o buat ne'ebé mak ami terus durante ne'e, maun sira rona rasik kotilun. Ida-ne'e ami ko'alia televizaun ne'e ladún fuas ida. Ami hakarak maun sira ho ha'u ita empat mata para buat ne'ebé ko'alia loos imi rona sala imi korrije ha'u. No tuirmai mana karik hanesan referénsia ida ba ita-nia feto maluk sira hotu. Saida mak motiva mana atu iha espíritu ba iha luta ukun rasik an nian até agora? Kona-ba buat ne'ebé motiva ha'u mak ha'u konta liu tiha ona katak, motiva ne'e liuhosi terus ne'ebé uluk kolonialista ukun be halo feto moris la di'ak, povu moris la di'ak, ne'e mak motiva feto hodi partisipa iha funu. Partisipa remata tiha feto ko'alia barak ba ema boot ne'e, matebian 24 anos ne'ebé mate ona han de'it buat aat ba sira-nia kabun ne'e, ezije katak tenke ko'alia para halo mudansa ba hahalok, tenke halo buat hotu loos. Tulun ita-nia maluk sira loos, maluk sira ne'ebé mate ona sira-nia família sei moris tau matan tenke loloos. Ita hamutuk mak nasaun ne'e bele sai di'ak. Kuandu ita namkari unidade laiha fahe malu ba tolu, haat ka lima, neen, entaun nasaun ne'e ita bele ukun hela, mas ita atu dezenvolve para haburas ne'e hanesan feto raan la hetan. Tanba ne'e buat sira-ne'e hotu ha'u dehan katak Maromak hotu, rai-na'in hotu, matebian 24 anos hotu, boot ki'ik sira mate ne'e, saudozu Nicolau Lobato hotu, sira-nia espíritu ne'e dudu ha'u maka'as katak ha'u tenke ko'alia buat barak. No oinsá mana ninia mehi ba iha futuru, liga ba iha mana ninia situasaun? Mehi ba futuru, ha'u la ko'alia barak tan ona tanba kakutak ne'e atu variadu ona, ha'u hanesan ba ikus ninian ba futuru ha'u lia-menon ba governu de'it. Ha'u-nia lia-menon ba governu iha ikus liu maka ne'e. Agora daudaun ba oin, presiza eskola iha foho leten sira-ne'e, povu dook husi vila, eskola fatin tenke hatuur iha ne'ebá. Povu ne'ebé mak dook liu hanesan feto faluk sira ka, ne'e, ho oan-kiak sira iha foho leten ne'ebá, iha atividade ruma karik, labele konfia ema balu-balu de'it. Tenke konfia mós ami, sasán ruma keta husi na'i-ulun sira karik, diga mós ami, ami mós tau matan, sasán bá to'o na'in ka la to'o, ami mós tenke hatene. Ne'e para ami hanesan seguransa ida, ami bolu buat ida dehan katak observasaun. Depois, ami-nia hakarak mak ne'e, la panggang ba foin-sa'e feto mane tenke iha, la panggang feto faluk oan-kiak tenke iha, ema sira uluk servisu sivíl nia loos iha frente armada, sira hanesan delegada kolaboradora, balu mate tiha ona seidauk bele tau matan ba sira katak sira-nia oan moris di'ak ka la di'ak, ou sira hetan ona buat ruma husi Estadu, tenke haree kontrola hirak ne'e, la hatene husu iha ami, ami sai matadalan, lori bá hatudu loos katak ema ne'e hela iha ne'ebé, ema ne'e hela fatin iha dook ka iha besik, labele fiar ema seluk de'it, dala ruma dada ema balu ke oho tiha ami bá halai sabraut ona dehan ida-ne'e mak aas liu, tau matan ba ida-ne'e, ida ne'ebé mak terus ba rai ne'e maka'as, ida-ne'e haluhan tiha. Depois mosu problema, veteranus ida rua ne'ebé mak iha suku laran iha rurál ne'e mak lori todan. Iha ne'ebá la rona, ami mak simu buat oioin ba ami-nia leten, ameasa, tolok ami, hatete buat oioin ba ami, orsida buti mate took ba, dulas mate took ba ami. Mas ami la nega katak ema ne'ebé trai halo oho tiha ita-nia maluk barak, ami labele nega katak ne'e la tau matan. Ne'e bele tau matan, mas tenke hatene. La panggang iha para sira servisu, hetan netik sira-nia moris. Tanba buat ida bolu dehan katak be povu, sidadaun timoroan ne'e, ita sei labele nega dehan balu di'ak, balu aat. Ha'u-nia mensajen ba feto maluk sira iha leten, iha nasionál, halo lei didi'ak, tau liafuan ne'e ó-nia laran ida de'it, para atu bele fó tun nia kraik, ha'u husu liuliu, sivilizasaun, edukasaun, dixiplina, buat tolu ne'e mós tenke penting, tanba agora, ita bele hatete, ha'u hatete por alto de'it katak uluk, portugés nia tempu, ami feto bolu dehan mane diabu, ami feto maka Maromak. Ikus fali mai, mane mak Maromak tiha, ami feto mak diabu. Para evita buat ida, sai badak sai to'o kele hun, atu la'o molik de'it, i depois mai iha dansa, entaun aumenta tan sai tan iha ne'e, deskulpa, mas dansa hanesan perkosa malu, ne'e tenke evita. La evita mak ami iha rurál, kuandu ami nervozu, la kleur nasionál rona katak ha'u mós tenke baku ema, ha'u mós tenke lori ai-manas fakar ba ema, tanba ukun-an ne'e tenke hasa'e dignidade feto Timor nian. Labele uza rai seluk nia dignidade. Rai seluk ne'e nia moris mai ninia keturunan nune'e kedas, nia moris mak nune'e kedas. Timor la'ós hanesan ne'e. Timor tuir kultura Timor nian tenke respeita ita-nia vida, respeitu mós ema seluk nian. Husi liafuan motivasaun ida-ne'e mak sai hanesan rohan ba ita-nia programa. Espera katak liuhusi prezensa husi mana Kasian bele motiva ita liuliu ba feto maluk sira hotu atu bele esplora no dezenvolve di'ak liután ita-nia talentu. Mensajen ba programa ohin loron ne'e maka kontribui ba nasaun, saida mak ita bele kontribui. Mate hotu ona. No husik bá sai hanesan istória ba ita-nia oan no bei-oan sira. Ikus liu ha'u Yana Dias hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu, hato'o obrigadu barak ba ita-boot sira-nia partisipasaun. I até hasoru malu fali ho feto potensiál sira seluk. Adeus.